Tsoom phooj ywg, tuaj them teb na hnub no na, lub nyam no tseem them teb na tsoom phooj ywg, khwv tshaj plaws na. Peb lub neej Hmoob ua liaj ua teb ces khwv npaum no na tsoom phooj ywg na. Saib, yuav them kom tag phab no tod, nkag nkawg thiab tsoom phooj ywg. Tsis pom qab ua zaj twg li, lam muab teb teb no coj los mus ua seb puas tau noj xwb. Tu siab tshaj plaws na tsoom phooj ywg, tsoom kwv tij kwv npawg, txhua txhia leej thiab txhua txhia tus, nej sawv daws pom no ces ho pab kuv cai rau kuv daim video no thiab, vim rau qhov tias tu siab tshaj plaws na. Lub nyam no tseem luaj tau ib co teb zoo no hlawv los tsis kub thiab. Nej saib phab no tom no, tu siab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Tsis pom qab ua zaj twg tag nrho, hnub no tuaj them tau ib lub pawg no xwb mas tu siab kawg nkaus na. Lam muab hlawv no ntuj twb yuav los nag tam sim no thiab. Muab hlawv no, tag kis mam tuaj them dua tsoom phooj ywg.